туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан саҥа дьиэҕэ көһүөхтээх ыалларга кэлэн турабыт. Көрөргүт курдук бүтүөт квартиралаах, благоустройствота суох, туалеттара таһырдьа. Билигин киирэн көрүөхпүт. Биһиги Федотовтар дьиэ кэргэн бу дьиэбитигэр 1991 сылтан олоробут. Онон 30 сыл буолла. Дьиэбит оттон сииктээх сиргэ турар буолан акылаатын маһа эмэҕирэн иҥнэри түстэ. Онон бу холобура мебеллэрбитин барытын иҥнэри барбыттарын көннөрөн анныгар мас туруорабыт. Остуолбутугар эмиэ анныгар мастаах турар. Кыһыҥҥы өттүгэр дьиэбит муостата олус тымныы буолан этэрбэһинэн сылдьабыт баллараа этээспитигэр. Онон даже этэрбэһинэн өр олордоххо киһи атаҕа тоҥор. Бу дьиэбитигэр биһи бастаан киирэрбитигэр оҕолорбут кыра этилэр. Онтон билин ыал буолан туспа олороллор үлэһиттэр. Биһи буоллаан билигин оттон 2015 сыллаахха биһиэхэ бу ветхай программаҕа хабылынныгын дьиэбиттэригэр олус үөрбүппүт. Онон билигин туругун эчи школа-интернат топторугар биэс этээстээх благоустроеннай таас дьиэҕэ көһөрө олорбуттан олус үөрэбит, долгуйабыт. Көһөн бараарыбыт малларбытын үөһээ этээһинэн, аллара этээһинэн кыра-кыралаан хомуйа сылдьабыт, барытын баайталаан бэлэмнээн туруорабыт. Тэрээһэбитигэр, балкоммутугар эмиэ малбыт барыта бэлэм тураллар көһөн барарга. Онно бу сэтинньи бүтүүтэ биһиэхэ күлүүс туттардахтарына онно көһөн барыахтаахпыт, онтуйбутуттан олус үөрэбит. Федеральнай программа буоларын быһыытынан Россия президенигэр Владимир Путиҥҥа, республикабыт Ил Дарханыгар Айсен Николаевка, улуус уонна нэһилиэк дьаһалталарыгар, уонна тутааччыларбытыгар Ефимов Дмитрийга, Иваҥҥа уонна Алексеев Егорга махталбытын тиэрдэбит бэйэбит дьиэ кэргэн аатыттан. Бүгүн үс тахсыппыт, ол үс квартираҕа тахсан көрүөхпүт.